lamsakbo silang common number YouTube channel hingkai bayasang tini 22 তারিখ 1 মাস 2024 hingkai bayasang narok saimano 22 তারিখ 1 মাস 2024 ni number nangno rina thangui tongo bayasang narok chajakhe plekari chajakhe narok pletakari hingkai bayasang thanai saptao narokno kaham kai ang guti rimei tamani kai ani parao onek problem phaima bagui panda hingkai tei thwilaika abo hai srap dorok hingkai omo haini bagui narokno kaham ke video rimalia hingkai bayasang nakarsano narok o saptao narok kaham kaino ang narokno video rinai hini kakao narok ani channel o talangui nai tongo ang channel subscribe kai bell icon click kai notification bano kai tonai bayasang how sending bahai ke kari hingkai ja ang narokno thanai saptao joto guti rimani abo motamoti success hingkai ni kakao hingkai bayasang narok ani video ni loge narok soya sak nai tongri pailani simi paithak jora hingkai si narok video no pura full buji manai hingkai bayasang chung bisikok sai hoi chung jeni jagao no chung thanglai thanayo bayasang thanayo chung joani phaika sorry joya silongni guti angkhate thanayo phaio chung ang abo kisa follow khainai lainai hingkai bayasang silong result chung nailainai hingkai thanaya chung busuk phai abo naiui tarpore norokno ang guti provide khainai norok nai tongli norok skip khaya kari nai tongli hingkai norok pura video pusi mannai jodi skip khaika norok pusi maiya nai hingkai bayasang norok ang phunuknani thangui tongo hingkai narok nai tongli puilan simini paithak juayo ongkhade 47:125 hingkai khanapara phai 93:59 tarpore silongo phaio 76/32 hingkai bayasang chung 76/36 markha 76/32 hingkai bayasang chung opono nasna calculate khai house ending tai normal guti tai hir guti kari phunukna thangui tongo bayasang hingkai narok chajakhe plekari chajakhe narok pletakali hingkai ani hisabole ang narokno guti simi je provide khainai hini kakao hingkai gutini bade narok jodi tai alada thungna sukang kai narok thungui mano hingkai bayasang chung tinini jorao chung guti thunglainai tarpore khana thaina hai o guti no play khainai tarpore o guti no play khainai chung sapta kaisa omaike sabo play khaina gosi norok kosi kai norok ano comment khai sadi hingkai norok pura loss ke loss lap kai lap ek saptani pore norok results mannai tarpore norok sari hingkai bayasang chung thanglai sini hisabo hingkai bayasang ang lekhakao norokno je house ending tai dinani thangmani jagao hingkai chung sikang puila no hisab khai nailainai chung sini hisabo te khalai naiti 7/6 no plus khaika hingkai chung 13 no mano 3 manrago hingkai tarpore chung jodi 3 plus 2 khaika hingkai 5 no mano hingkai 13 hingkai 13 kaisa chung mangka hingkai bayasang chung oro 3/5 chung manjakha bayasang hingkai norok jajakhe play khai mano chajakhe norok play takadi hingkai norok ni bagui tinini 13 kaisa thungui mannai 31 thungui mannai 23 thungui mannai hingkai 23 thungui mannai o tinta number norokno puila provide khaika norok ni bangui hingkai tarpore 53 hingkai 4ta number norokno provide khaika norok jajakhe play khai mano chajakhe norok play takali tarpore tongo norok bagui ang tui phaijak hingkai norok tini salok 3 tai 5 house tai ending thungna thungui mano hingkai norok thungna chajakhe norok ta thungli 3 tai 5 house ending
Hingke bayasang nangna 3 tai 5 house tei dikha hingke norok sada kaple khadi jaya kaple ta khadi hingke norok no tai kaisa norok ono oroni sukrubui norok no riwan norok guti thungnai thungnai mano hingke bayasang sukrubui rina hingke 3 ni nokni hingke angkade norok 31 30 33 তারপরে 36 36 36 তারপরে 38 asungno naro house nongni house ni kenaro obono play khaimano khakao hingke tarpore ending no thanglainai जों ending o thanglainai 3 ending o 3 ending o angkhare narong bagui 03 13 03 13 তারপরে 43 43 63 83 asungna bai asam norok sada ka play khaimano saja khan norok play takhadi hingke ang oro 5টা 5টা 10টা guti rekha tabo 5 ni jaga jong thanglainai o 83 norok kisa buji nalaidi ani oro hingke norok saimangkhana তারপরে जों थांलायनाय दिनै 5 नि गुटियो ओंके 5 नि गुटियो ओंखारदो बायासां 5 हाउस नि गुटियो टम्बो फाइनाय हिमानलाय फाइकांगाबो 5 1 5 nan chance दंगो 5 1 তারপরে 5 1 5 1 ni poriyo 5 1 5 1 5 1 ओंके 5 1 তারপরে 5 1 ni pore 5 1 5 1 5 1 5 3 তারপরে 5 6 5 6 তারপরে 5 8 ओंके abono ओंके bayasang normal side ta kuti provide khairika ओंके thanaya ta 76 payo ओंके 76 ओंके 6 ni abo rimano ओंके jai hok bayasang normal side ta go heka ओंके norok side ta kuti no play khadi ओंके bayasang norok nongoi makhana ओंके তারপরে ending thani sing nalainai 05 15 তারপরে 25 25 35 25 35 কিন্তু অবা হাউস নংনি নাম্বার সে নংনা সবাইরেও নরক ডাইরেক্ট হাউস থংনাকা থংই মানো আর যদি হাউস থংনা মুসে এখানে অনমনি ক্লাইদি ইনকে ট্রাই গাইছেন নরংনা আং extra overtime je thungnai rok hingke norok tai house ending ta thungdi success wngthang yathang awa jar jar ni part awa jar jar ni hingke norok membership rok no se awa release nai membership rok tabok ni simi je membership nanai rok norok loss wnggalak norok ang bai tongdi thuya sak norok no ang success rwoi ni thanai norok no bo system o number rinai norok sai manano norok ang bai jodi membership o tongkhang norok no ang success nana jar khe rinai please norok no ang koyo norok membership nadi norok success malma jar khe number rinai okay তারপরে जों rinai 55 chance tongo তারপরে rinai 65 o tongo নিকে 75 tai 85 কিন্তু 5 o kisa kubang hingke norok 5 o abo khlaioi direct ending 5 ending ready jotono important angoi tong hingke bayasang tinin bagai ei o house ending ni guti asungno hingke tabuk norok no rinai ang joy ni guti sing kisa follow khainai nai hingke tarpore je membership nanai bayasang membership nanai rok 2024 ni simitai norok loss onglak
narok membership nadi narok ni bagui membership o dino 7টা guti khai sopainai nadi 7 yakhe 6 guti 6 guti into 6 hingke 36 last yakhe narok 36 ta guti play khai manai hingke bahai ke play khainai abo narok no ang sanai narok ani kogni mote play khai di narok কিন্তু abo salsa bai 36 ta guti thungnai okog ya dino nari 6 khai day 1 okay hingke 6 into day 2 কিন্তু abo 10 rupees oro 10 rupees khai sing play khainai homai ke jodi saptao wheel libo narok 2 yakhe 3 bar narok success mayangke san sadi efarta esara narok 100% narok success man tamoni ke ang calculate khai kaisa goti karioi calculate khaijak aboni bagui narok no rina hinui tongo hingke narok membership nanai rok no abo provide khainai tini ni simi hingke je membership join ongjak tongnai borok no mannai hingke norok no busu kai play khainai bo system o play khainai abo bo norok no sai bujongnai hingke jeng nari norok no ang hisab khai norok no play khaironai je membership ni bagui extra videos namjaknai tabuk hingke je membership join ongnai rok norok phaidi hingke tini ni bagui asung no hingke malaya no tai next video.